Hello mga ugugaw! Masantos siya kabusantes si Kain Amin. Natan niya agaw aralin tayo sa edukasyon sa pagpapakatao at kumadwan grado at kumatlon markahan sa titulo to at sari kanipugan na nayari ng iter na pamilya. Kabatong tayo natan, iray kanipigan. Say melts na antaan susaray kanipugan na nayari ni iter na saray atin o pamilya. Siyak Malaya so bumabangat yo Zinaida Isoriano para sa ng aralin at edukasyon sa pagpapakatao to. Para sa gitma, nakakabatan susarayan kanipugan na nayari ni iter na pamilya. Kanipugan na naiinak tan naitdan na ngaran. Kanipugan niya naitdan niya susten panangan, kawus, tan panayaman. Nanununutan niyo ni sa pinag-aralan niyo ng grade 1 ni paakarid kanipugan? Kanipugan niya naitdan na ngaran. Say alimbawa tuya, say ngaran ko Samara. Nanununutan niyo ni sa pinag-aralan niyo ng grade 1 ni paakarid kanipugan? Kanipugan niya na iyanak. Marakep tay ubat yu. Nanunutan niyo ni rami arum niran kanipugan? Kanipugan niya na itdan na susten panangan, kawas, tan panayaman. Marundunong kayo gugaw sa rasaragyan birbiran iray gagawaan ni paakarod sari kanipugan. Anto kasira yan litrato ni paakarod sari kanipugan niya na iter na pamilya. Kanipugan niya inak tanikday ngaran. Kanipugan niya idan niyang panangaro, kawos, tan arumira. Nata, kabatong tayo, sarati kanipugan na iitiri pamilya at saray ugugaw. Idjowing sumalikot na lupa, nasari kanipugan at iitiri na pamilya magsika. Maarma na lupa, nuandi. Gawam ya, at dilin papel. Itdan ta kay 5 segundo, parad palipat. Say unaan. Kanipugan niya na inak, tanaydan na ngaran. Duga tayo ba't you? Big check! Say kumadwa, kanipugan niya na itdan, nasuston panangan, kawas, tan panayaman. Duga tayo ba't you? Kanipugan niya iday kawas panangan tan suston panayaman iray ugugaw. Big check! Ikumatno, kanipugan niya aruan tan asikasuan. Duga tayo ba't yung gugaw? Kanipugan na atong na aruan tan asikason dari anak na. Say kumapat, kanipugan niya makapanaran. Duga tayo ba't yung gugaw? Kanipugan niya makapanaral kayo na iter iray atatong mo. Very good gugaw! Say kumalima, kanipugan na manayang magmaksoy tan maraan na pasan awalay respeto at saray kanipugan na arong matutuo. Duga tayo ba't yung gugaw? Tipakan kayo sirin tatalusan yung irami kanipugan.
Bitlang pa iray kanipugan ya agamuran wala. Kanupugan niya na yina tanay dan na ngaran. Say ngaran ko Monica. Kanupugan niya na dan na sustong panangan kawus tan panayaman. Siya pa iray nayari mangitar na kanupugan at sika. Iray ating, iray kuya, iray ate, iray bait ang laki, tan iray kakanayon. Antoy pakalik ngayon agamuran sa kanupugan niya inter na kapamilya. Maliketak na agamuran sa kanupugan na inter na pamilya. Pangika na, kaiba iray ka grupom, Topyo so Jigsaw Puzzle, ng lapo at Zizin Famfami Jigsaw Planet. Ipanangnan ko natin may litrato na Jigsaw Puzzle. Ayan natin so iba to no, ya kaiba yung may kagrupo yo. Good luck, kids! Di pa kantayin natin sa sarili tayo na yagyari kayon mantuop na jigsaw puzzle. May jigsaw puzzle tayo na ala tayo sayan link na jigsawplanet.com. Gabayo ni ubugaw sa kilalamat na jigsaw puzzle so tuupan tayo. Laon tayo link na jigsawplanet.com. Ready kila mga ubugaw? Marundunong kayo gugaw yung mantuop na jigsaw puzzle. Sarasaragilan ibatan, subalon aaralan tayo. Anto iridwaran ka nagdagaan niya nayari na itar na kapamilya at sa aming jigsaw puzzle. Kanipugan niya niya na kanitday ngaran. Kanipugan na aroon na atong iray anak da. Napagkasin kung punin sa ugaw yawa dyan agas ng nanay? On, napagya asikasuon, tan aroon so anak ang gano wajan agas ng ina. Akin na napagya kung punin sa ugaw yawa dyan agas ng nanay. Napag kasi na kung punin sa ugaw yawa dyan agas ng nanay, tasay ateng napagdang aroon, tan asikasuon, iray anak da, taatan sunapag, nagawaon na sari ka napagan at nagamuran da. Anto'y aralan ng pagmuntandaan at sayan aaralan. Unaan, kanipugan na naina, tanitday ngaran. Say kumadwa, kanipugan niya aroon, itdan na dugan panangan, kawus tan panayaman. Pangika na at maong yagawa. Ang pinupag mon ibaga at sari at tatang mon ipapalik na dairay nanduruman kanipugan. Misalamat at sari kanipugan, ya iyanak, tan itdan na ngaran, ya inkerdan impalik na aten. Natan ang tana, susari ka ng pagan na miider na sari atin yun. Lapot saya, gabay kun ipananang nyo, so arungiran pa ng asikaso na gagawa nyo at ako. Tarag sa ipansubok at inaran. Builder mo no kanapugan susarayan balikas. Itdan na puso, sudugan ibat. Mga lakayo'y papel, tan lapis, taigdan ta kayo sa kaya minuto parad panibat nyo. Ready kila mga ubugaw? No ready kila, ready ak matla.
sarad say gawaan na dabong, i-drawing so iray gagawaan na atang mo, tiyan ni panananda so panang sika suod sika as sa kayakopan. Koloran. Para sa referensya tayo sa na aralan. Malikatak ug dugaw yawali na aralan nyo at sayan ni paakaradwaran kanipugan. Kanipugan niya iyanak tanit ngaran, tan kanipugan ya itda nakakanon, kawas tan panayaman. Kumon nagagamuran nyo iraya, tan antayoy misalamat at saray tutuon mangiiter na kanipugan. Salamat tan manaral kayo noong.